Bharatiya Janata Mahila Morcha West Karbi Anglong District Committee kechengsi Executive Amei kangnipon. Kardom, Karbi Longri Abirta along pen non arni kangsam apor abirta, birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Pini Phre niphai 19 Karbi Kurusar Chingrum Amei Dordoli ahavar amei ningkan isi kechok. Dordoli Monsing Timung arong pathu aklam along alir alon pen talonpon. Karbi Kurusar Chingrum Amei Dordoli ahavar ameiphu Maheswar Tisso pen chepahemphupon lapen kongchunbang Rajen Rongpi pen mei charipon. Laso amei along alohi manpeng Karbi Recho Ramsing Ronghang, KKCA atiripi meiphu Dhonsing Teron, kongchunbang Sukur Tisso, KKCA atiripi rap kongchunbang Hongbari Killingpi atum pen chenglok kaprek kaprek hamphang asong along manpeng kedo atum anta chetongdun lapen alir alon pen ingsamjin pen talon lapen pachunpon. Lo, lapen nangpipo pulo ladak hem jongsi kekim kedanglo pulote alanglitum lam ningjeje aphrang. Ni, tangte nala nangli doctor keso chelangdam laso, non la meiphu pen chelangli ko nangli doctor along chelangdam aphrang ba. Te doctor along kopilo nangliphan pudun laso rian te. Neliphan abang ke hedi, mini komjuri. Mo akesar sar kurusar atum laso pirthe pen dam-et aphi ke ilitum lam lun tomo tumi sitame ilitum chinidundelo. Lasi halaso chinidundedet pen aphi lo pulo tangte ilitum edhorom ta kevirlo. Kethekthe pen ajok anke, labangso charkli chophijo along abang pavedetpo, ilitum Christian, Lokhimon, ISKCON. Monsing Timung arong along kepadopon ingdeng isi KKCA havar amei ahin pen ketalonpon arni along nelitum tiripi aphan nangchophaponsi neli kongchunbang ahin pen pini ladak keso ke-un-e kelangpon ta do. Lasi laso along keme atum sitame atumi dik isi along bang 42 akeso atum do. La bang 42 akeso atum angbong pen kemetang atum si ke-ong, bang phli ne vetlo kememe. Si katekok kaselok pen chenglok kadokave anta nelitum KKCA ahin pen Hemphu Mukrang Pira Singja lapen Arnam Pharo along nelitum ahai kehangpi angthek nelitum chetheklongsi Arnam nelitum a-Karbi Arnam ta reng-et pu pensi nelitum keso ke-un-e ta langponbom. Non mane nelitum dawai daru pene kepipon ason ave, kardom pensi nelitum pemeponbom. Pini Phre niphai 19 Diphu arongsopi Arboretum Craft Center Hall along Mohila Morcha BJP Karbi Anglong District Committee atum pen kechengsi Executive Amei kangni. Mei along Bharatiya Janata Mahila Morcha East Karbi Anglong District ameiphi Rosmi Teronpi pen mei chepahemphuponsi kongchunbang Rina Terangpi lapen Newlibon Teronpi atum alohi aphan pachinipon. Alohi manpeng Head Minister Sum Ronghang, EM Roton Teron lapen BJP East Karbi Anglong District Committee ameiphu Dhonsing Teron, abarim MLA Bidya Sing Engleng lapen EM barim Kuntila Ronghangpi lapen EM Kache Rongpipi lapen MAC Sima Ronghangpi lapen BJP along klembangphu bangphi manpeng kedo atum anta chetongdun. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ মৰ্চাসমূহ সাতটাৰ ঠাইত অসমত আঠটা হ'ব। Pini Phre niphai 19 arni Volongkom Aji Karbi United Club ahem along Langpher Mondol Congress Committee atum pen patirpiponsi Congress klembang amei kangnipon. Laso amei along BJP pen don 21 atum Congress along chepa-okdun. Laso Congress klembang amei along alohi manpeng Karbi Anglong District Congress Committee dunmeiphu Ratul Teron, kongchunbang Mongve Rongpi, KAADC akongchunbang Sanjib Teron, Karbi Anglong District Mahila Congress Committee dunmeiphi Dipali Rongpipi lapen Karbi Anglong Congress along klembangphu bangphi manpeng kedo atum anta chetongdun. Rajesh Chauhan, Prem Chetri, BJP দলৰ পৰা আহিছে, প্ৰেম চেত্ৰী, মীৰা, কুমুদি তেৰণী। জিলা কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আন্তৰিক ধন্যবাদ। Pini niphai 19 arni West Karbi Anglong Tumpreng BJP asaihem along BJMM Bharatiya Janata Mahila Morcha atum kechengsi executive amei kangnipon. Mei along Purnima Katharpi, President BJMM WKADC, Purabi Kalita, Laskar Jensesi, Bari Kropi, Hometera Terangpi, Vice President, Saraswati Devi, Vice President, lapen members do-an atum chetongdun pen BJP alama pangjarpon pensi mei pangchengpon. Mei along aluhi manpeng kachetongdun Doctor Mansing Rongpi, MLA Rina Terangpi, MAC Pawan Kumar, MAC Pradip Taro, MAC atum an chetongdun pen mei along Mahila Morcha atum aphan kosonsi keklem kedam pen kachingthurpon thekji ma puta mei along lamjaipon. আৰু আজি এই সভাত উপস্থিত মঞ্চত আছাম মহিলা মৰ্চাৰ পৰা ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যোৱা আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ MAC Rina Terangpi ডাঙৰীয়া, লগতে উপস্থিত আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং BJP district কমিটিৰ vice president professor আমাৰ গাৰো ডাঙৰীয়া, আৰু উপস্থিত আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং BJP district general secretary Pawan কুমাৰ ডাঙৰীয়া, MAC D Gautam Majai ডাঙৰীয়া, আৰু লগতে উপস্থিত আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট BJP সভাপতি প্ৰদীপ ৰহমান ডাঙৰীয়া, আৰু মঞ্চত উপবিষ্ট আমাৰ জিলা পৰ্যায়ৰ বিষয়ববীয়াসকল, ব'ৰ্ড চেয়াৰমেনসকল আৰু ইয়াত উপস্থিত হোৱা বিভিন্ন মৰ্চাৰ সভাপতি আৰু বিষয়ববীয়াসকল, লগতে উপস্থিত আমাৰ ইয়াত নটা সমষ্টিৰ ভিতৰত আঠটা Mahamaya constituency kaparlopon angkang Bampathar pathu aklam along BJP chepa-okdun amei kangnipon. Laso BJP chepa-okdun amei along kaprek rat chari atum don 103 atum BJP along chepa-okdun. Laso BJP chepa-okdun amei along BJP local committee ameiphu Sing Rongpi pensi chepahemphupon. Alohi manpeng EM Lunsing Teron, VDC Chairman Orson Rongpi, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Teron, BLCV Chairman Bolen Tisso lapen kaprek kaprek BJP klembang manpeng kedo atum anta chetongdun. Gulapi Hembrom, Bina Mardi, Noyona Hasda, Bubuli. আমি মণ্ডল কমিটি আৰু local committee, যিহেতু তিনিখন চৰকাৰ আমাৰ, এই চেণ্ট্ৰেলতো আমাৰ চৰকাৰ, ৰাজ্যতো আমাৰ চৰকাৰ, তাৰপিছত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলো আমাৰ চৰকাৰ। প্ৰায় যিবিলাক আঁচনি ৰাইজৰ মাজলৈ লৈ গৈছে, সেই আঁচনিবিলাক মানে কিছুমান লোকেল কমিটি অন্তৰ্গত গাঁওসমূহবিলাক মানে পোৱা নাই। তাৰ কাৰণত আমি এটা সিদ্ধান্ত কৰিলোঁ যে আমাৰ লোকেল কমিটি আৰু মণ্ডল কমিটিৰ লগত আলোচনা কৰি সেইখন গাঁওবিলাকৰ আঁচনি কেনেকে পাব পাৰে, সেইখিনি আঁচনি আমাৰ এটা সজাগতা অনুষ্ঠান, লগতে আমাৰ আহি থকা যিটো নিৰ্বাচন, আমাৰ এছেম্বলি নিৰ্বাচন হ'ব, সেইটো আমি এটা আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলে যে চৰকাৰ গঠন কৰিব, সেইকাৰণে আমি এটা ৰাইজৰ মাজলৈ সেই মেছেজটো লৈ গৈছোঁ। আমি দেখা পাইছোঁ আজি ইয়াত প্ৰায় 100ৰ ঘৰ আমাৰ কংগ্ৰেছৰ পৰা আহি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দললৈ যোগদান কৰিছে। তাৰপিছত AGT তিনিটা ঘৰ মানে যোগদান দিছে। আমি এটা ক'বলৈ ভাল লাগিছে যে আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে ভাল কাম কৰি আছে কাৰণে আজি বিভিন্ন দলে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ দললৈ যোগদান কৰি আছে। আৰু আশাবাদী আজি আমি 31টা লোকেল কমিটি মানে পলিং ষ্টেচন আছে, আমি প্ৰত্যেক লোকেল কমিটি আমি মিটিং যাওঁতেও আমি তেনেকুৱা জইনিং প্ৰগ্ৰামবিলাকহে দেখা পাওঁ। প্ৰায় 100 ঘৰ, 150 ঘৰ, 105 ঘৰ, তেনেকেই আমি প্ৰমাণ পাইছোঁ। গতিকে আহি থকা নিৰ্বাচন, যিহেতু এছেম্বলি নিৰ্বাচনটো ভাল ফলাফল পাম বুলি আমি আশাবাদী। MLA ke sa? MLA election aphansi nelitum pu. MLA election non assembly election. Itum abangke Mahamaya homosti ke non itum ke tangtang lo, ano abangke itum local committee BJP atum ke dolo dolo. Lapen ta alam kaprek Congress atum kaprek party si tu sitame nang-join dun si tu. Don pharo isi, don pharo isi lake. Pini don pharo isi lake. Lasonsi nelitum akimi kethek pon si itum ta ning chethe ning charong abang ila. Je BJP pini sorkar dokok pen itum keklem kedam ahokpet. Itum pulo mati. Je itum abangke corruption klemkle. Laso corruption klemkle abangke rat atum theklong kronglo pini ke. Laso ajoine si rong ajo mane scheme amokha itum theklonglo lapen scheme abangke proper as per estimate ateng, as per guideline ateng, itum klem pulo itum BDC ahin sitame klem pon pamelo, block ahin sitame, mane itum Karbi Anglong Autonomous Council scheme amokha kipi sita itum local level along sitame nelitum worker atum klem pame dam pame, laso result pholapol abangke pini 30ta polling station along bang kaprek kaprek a-party atum nang-join dun ke lake nelitum a-result lo. Pini abirta la-ansi kangton chotlo, kadokave ta dome thakme, kardom.